Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Neke'xsahil aach'ool at was wiitz'in chiru li jun k'amok a'in ut laak'ulb'al ajwi' sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li Jesus sa' li templo. Li Qaawa' Dios junelik xraj nach'ok rik'in li poyanam, ab'anan naqanaw ajwi' naq ch'a'aj xb'aanunkil a'in. Li qamaak ink'a' nokooxkanab' chi jilok chi nach'ok rik'in li Qaawa' Dios, xb'aan naq li Qaawa' Dios a'an jun li Dios santo, a'an jun li Dios li tiik, li saq tz'aqal ru li xyu'am ut maajun wa tooruuq laa'o aj maak jilok rik'in li qamajelal, rik'in li qamaak, rik'in li qamaa'usilal, rik'in li Qaawa' Dios, xb'aan naq relik chi yaal toosachq raj. Ab'anan, li Qaawa' Dios kixk'uub' ru a ch'a'ajkilal a'in sa' xtaqlankil chaq li Ralal chi chalk ut chi wank sa' qayanq re naq sa' xk'ab'a' li alalb'ej laa'o anaqwan tooruhanq chi jilok rik'in li Qaawa' Dios. A'anaq li qab'e li taasuq'isinq wi' chik qe jo' poyanam rik'in laj Yoob'tesinel qe. Ak naxye ajwi' chaq li qawa' David sa' li Salmo 5:4, xb'aan naq laa'at jun li Dios ink'a' nasaho'k aach'ool rik'in li maa'usilal chan, chi moko nakak'ul aawik'in li ink'a' us xna'leb'. Ut moko yal ink'a' ta naraj, moko yal xik' ta nokooril, yal maajun wa taaruuq junaq laj maak chi jilok toj rik'in li Qaawa' Dios rik'in chixjunil li xmaak. Ut yooko chi aatinak chirix li Jesus sa' li templo. Naxye li qawa' Ageo sa' li hu Ageo capítulo 2 versículo 9, q'axal nimaq xloq'al li ochoch a'in chiru li xb'een ut sa' li na'ajej a'in tink'e li tuqtuukilal. A'in jun li profecía li ki'aatinak chaq chirix li xkab'il li templo aran Jerusalén. Naqanaw naq li xb'eenil li templo a'an li kixkab'la li qawa' Salomón, li awab'ej. Ut sa' li hu Primero de Reyes, capítulo 8, versículo 10 ut 11 naxye naq sa' li hoonal naq li awab'ej ut chixjunileb' li tenamit li ch'utch'uukeb' aran yookeb' chi xq'axtesinkil sa' ruq' li Qaawa' Dios li templo a'in, eb' laj tij li wankeb' chaq sa' li santil na'ajej ink'a' chik ke'ruuk chi k'anjelak chan xb'aan naq kinujak li choql jo' reetalil li xloq'al li Qaawa' Dios sa' li templo a'in. Jo'kan naq ink'a' chik ke'ruhan chi k'anjelak eb' laj tij sa' li templo a'in. Ab'anan maawa' jo'ka'an kik'ulmank rik'in li xkab'il li templo naq kikab'laak wi' chik, xb'aan naq maak'a' li loq'laj kaax reetalil li xk'ojarib'aal li Qaawa' Dios sa' xyanqeb' li xtenamit ut sa' li ochoch a'an naq ke'xq'axtesi sa' ruq' li Qaawa' Dios, xb'aan naq li qawa' Jeremías kixmuq li loq'laj kaax. Qajultikaq naq chixjunil a'in kik'ulmank chaq naq a'aneb' ke'k'ame'k sa' jalan jalanq chik tenamit ut k'a'ut b'i' naq li profeta Ageo naxye naq jwal loq'aq wi' chik li xkab'il li templo a'in chiru li xb'eenil. Li profesiiy a'in naxk'ut naq li xkab'il li templo li taa'ula'aniiq xb'aan li Qaawa' Dios sa' li xpoyanamil li Qaawa' Jesus li Dios alalb'ej kiwank kik'utuk ut kiloq'onink sa' li templo a'in. Jo'kan naq li profeta Ageo kixye chaq rub'elaj naq a'anaq jwal loq'aq wi'chik chiru li xb'eenil, xb'aan naq li Ralal li Qaawa' Dios kib'eek sa' qayanq, kiwank sa' qayanq, kixk'utb'esi lix chaab'ilal ut li reetalil lix ch'ool li tiik tz'aqal li Dios Yuwa'b'ej. Li Dios ajwi'. Sa' jun chik li aatin, naqaye naq li Dios ajwi' kik'ulunk chi wank sa' qayanq sa' lix tz'ejwal li Qaawa' Jesus sa' li ruchich'och' a'in li tik nujenaq aj chik chi maa'usilal chi sa'. Ut xb'aan naq li Ralal li Qaawa' Dios anaqwan, a'an ajwi' nayeemank re ut nawb'il ru jo' Ralal li Winq, xb'aan naq naab'aleb' li poyanam li ke'wank sa' li hoonal a'an, li ke'ruhank chi rab'inkil li xyaab' xkux, li ke'ruhank chi rilb'al ru, li ke'ruhank chi rilb'al li xb'aanuhom rik'ineb' li juntesal, rik'ineb' li jwal aajeleb' tz'aqal ruheb' xtenq'ankileb' chaq sa' li hoonal a'an. A'an kixk'irtasiheb' li yaj, kixch'e'eb' li maa'ani chik junaq li naruhan chaq chi ch'e'ok reheb', jo'eb' li saqlep rixeb'. Sa' xk'ab'a' naq laa'at ut laa'in jo' poyanam tooruhanq raj chi xik chi nach'ok rik'in li Qaawa' Dios, a'an li kichal qik'in, a'an li kinach'ok qik'in re qasik'b'al ut qatawb'al. Jo'kan naq moko ch'a'aj ta xtawb'al ru li naxye qe li hu Mateo 1:23. K'ehomaq reetal chan li versículo a'in, li tuq'ixq taawanq sa' yu'am, taarala jun li k'uula'al ut Emmanuel te'xk'e cho'q xk'ab'a'. Chi jalb'il ru naraj naxye li Dios qik'in. Yal qk'oxlaat was wiitz'in, chan ru naq laj Yo'ob'tesinel re li choxa ch'och', eb' li chahim, li xna'ajeb' li chahim, li kiyo'ob'tesink re chixjunil li nakooruhan chirilb'al ut li ink'a' nokooruhan chirilb'al, li naqanaw ut li ink'a' naqanaw ru, kichalk chi wank sa' qayanq, yal sa' xk'ab'a' naq kooxra ut sa' xk'ab'a' li qakolb'al. Toj reetal naq kixq'axtesi li xyu'am li ralal re naq laa'at ut laa'in tooruhanq chixtawb'al li junelik yu'am. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, ab'anan b'oqb'ilat re naq too'aawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.